thanbomlo, tumi dik het ta itum ningjelo laso alam. Lapen chethan thu-o nang alam tema, athema itum ephong vet kachethan le, kachethan-et un ta kali. Lapen la kachini peme nangji pulote seminar ason do nangji. Ili kethan pen halapu nangkarjuhor dun atum ta do nangji. Ba halatum nangkarjuhor dun atum ta ako nangpethan thu long nangji. Anke la kadokave thekrap pet ko. Alam ke lapu non ke chipudam ke Scheduled Tribe atum, Karbi atum, adhormo pangtang nangji pulo. Amat adhormo ke kololo ma, labang ke pupedet. Karbi atum adhormo kololo ma, labang ke pupedet. Karbi tame, ba Boro tame, halatum adhormo ta kopilo ma lake pupedet. Da alamthe la dhormo pu amatsi Karbi alam ta kali thudet. Sanskrit alam pina. Anke jongsi Karbi adhormo vek nangji pulo tangte, neli kachini ke alamthe ta Karbi alam nangji. Dhormo pu ke Sanskrit pina ke. Sanskrit alam. Sanskrit atum ke dak Assam bethe kedo amonit atum kali lake. Latum ke ha Iran pensi kevang atum. Iran ke non ta alanglitum amonit ke ha Iran si dolang. La Bamun mane ni atum Iran si dolang, halatum Bamun atum anta non ke Muslim si cheplangdet halatum ta. Bamun akhei atum ta. Chini, ilitum matha un-e, je ajahak le Bamun le kosi Muslim ni mati puji he. Seta Bamun ke monit a-tribe pina mati, akhei pina mati. Lasi akhei atum angbong ta Musalman adhormo ke-en atum ta dolo ti lake. Lasi non Iran pu-an Muslim ke-ong ke ajahak atum ke Bamun saiselo. Si hadak pensi vanglo, lasi amethang adhormo chevanlo, lapu India kevang ke. Amat lasi ha aphrang Indus Valley Civilization pulo, Sindhu Upatyaka Civilization pu ke kopu mayong ho ke pu ho, Hoibhota pulo. Si Sindhu Upatyaka Hoibhota. Hala aphan papivirdetsi Bamun atum amethang adhormo haladak chepedoronglo. Lasi Hindu puta halatum sonni dokok. Hindu ajahak Hindu abang hala aphrang pen kedobom, lake monit akhei lo. Indus Valley along kedobom. Hindu alangroi adi. Hadak kedo monit akhei lo. Adhormo ta monit a Hindu pulo. Akhei amen ta Hindu pulo. Hala Bamun atum, Arjo atum abangke lake Hindu kali halatum abangke. Amethang adhormo kaprek do, Brahmin adhormo pu do halatum abangke. Brahmin a-tribe adhormo pulo. Bamun akhei adhormo pulo halatum abangke do. Amat halatum Indro ahut vanglo, Indro helo nangkeja, amat Indus Valley Upatyaka kedo amonit atum aphan ke pivir koilo, me thorlaplo, lapuson kebi. Ahem arit me thorpilaplo. Lasi mane la aphrang pen dak kedo barim atum. Oh, kedo barim atum aphan ke. Lasi hala Indro amen ke Purondor pu amen ta kachelong-ilo. Indro amen Purondor. Purondor pu ke Pur Andar pu. Pur pu ke city pulo. Mohanogor pu rongsopi. Andar pu ke kapivir pu, ka-destroy. Pur Andar, Purandar. Pur pu? City pu. City mane Mohanogor he, rongsopi. Rongsopi. Lapen ke rongsopi heihei. La Arjo atum, Bamun Khotriyo atum vangsi pivirlaplo, me thorlap. Ke along along pen ke hulik non aphi hutlo, excavation lo, haladak elong versi bang 56 kithi arpum kelong. Pu itum MA history kaporhe atum porhe longlo. Seta halabangso a history nonke RSS atum, BJP atum larlaplo. Ahok alam chinidet na pu, amat lar-et. Non kiputhu ke tribal atum vang amat pivirdet pusi kiputhu. Lapen chikli vang amat pu lang kethe amat ja, tuar ko. Lang kethe kevang pen amat pivirdet pu kaningje ketok ta do seta abinong ke la kalilo. Lake Bamun Kshatriya atumsi kapivirlo lake. Lasi, lasonsi nangkeplanglo si halaso adhormo abangke lake bang adhormo pina. Lasi Karbi atum adhormoji pulote amen ta Karbi amenji. Lasi neli pubomlo, nelitum akitap ta toklo, pini non kevangvedet. Lake Karbi nem, pusi amen ta nelitum toklo. Ajahak atum Karbi nem pu, nem pu, anem ke-en pu ke juno dak pu. Kopine ne api aphansi anem ke-en le pu le. Nelitum la ta mathadamlo he. Ta ilitum monit atum ta Karbi atum ta nangsomar anem ke-en nangji he pu kipu atum do ke di lake. Anem ke-en ke lake apot kapeme aphan. Lasi hala dhormo, religion pu ke, religare pu pensi, religion pu kevang bodi. Religare pu a-ortho abang, a-meaning abang ke, monit atum Arnam alongsi aphrang ke dolo. Amat Arnam along pen cheterek juilo, pu mati, kat juilo. Lasi halatum aphan kevanthu. Laso akam helo, religion pulo. Anke lasi Karbi atum ta pulo. Itum aphrang ta Hemphu Arnam alongsi dolo. Hemphu Mukrang Rasinja atum, alatum alongsi dolo. Amat ha aphi ke itum ta e-ot ehenolo. Amat Hemphu Arnam along pen katlo. Lapen latum aphan kevanthu, anem ke-enthu, lahelo dhormo pu kipu. Lasi Karbi nem pura netum amen ki-ir. Ajahak atum ta Karbi nim pule. Nim puta baru lata ningje tame, seta nim pulote lake hala niyom pu Sanskrit, Ohomia alam pensi lake vang, nim pu abang ke. Neli kachini ateng ke. Athema laso aniyom pu, nim pu, Khasi atum ta pu ke, niyam tre pu ke, halatum ta. Lasi lake Karbi atum det le nim pu pu kali, hala Khasi atum ta pu. Lasi la labang ke Sanskrit ba Ohomia pensi lake kevang. Lasi non ke itum kipu nangji abang ke, ahok lo itum adhormo chepethe nangpo. Ahok alam lake, dhormo ba chepethe nangpo. Muthe amen abang ta chi-irthu peme nangji adhormo amen ta. Kalang. Ini langdamlote pirthe ke jatni dhormo ke di, do ke di. Monit akhei atum kapinchong adhormo. Lake racial religion pulo lake. Race atum, khei atum kapinchong adhormo. Athema akhei tin ta pirthe nangklanglo, nangdolo itum. Chiklo theklonglo, arni theklonglo, me theklonglo. Ahut pen ke monit sarpo thilot titilo. Ahut ke sodet titilo. Phe tomon thepo laheihui theklongsi, kopine pirthe komatne ka-control abang dodei laho, pu kamatha. Lasi ardom bom, ardom bom, arkli bom, arkli bom. Amat hala karkli lapen kardom a-system abang ke lake itum Karbi nem cheplangdet le. Karbi atum abang ke. Akaprek atum ke, for example, Jihudi atum, lake Judaism pu cheplangdetlo. Juda, Jihudi atum adhormo pu, Judaism. Lapen Bamun atum abang ke lake Brahmanya dhormo pulo, Bamun atum adhormo. Lapen lason thakthaksi Khasi atum ke Niam Tre, Khasi atum adhormo pu dolo. Lasi itum Karbi atum adhormo ta, itum Karbiism pusi English pen ke Karbiism pusi pu nangpo. Lapen ke emethang abang ke nelitum ke Karbi nem pusi pulo. Lahelo. Anke kopilo hala racial, khei kapinchong, khei atum kapinchong adhormo avepilo kepu. Halatum kipu kaita la kopi akhei ma labangso adhormo pinchong, halaso akhei helo kangthir nei, kemen nei, lapen labangso amut nelitum ke sining pensi kevang pusi kachipulo. Kachipu, kachetarpo. Kadokave ta. Bamun atum ta pulo netum sining pensi vang, halatum ta. Kalima kalang. Lapen ke halatum pulo amethang si devota pu. Akachipu halatum de devota saise pu. Lapen halabang, halatum kaningje alam Sanskrit ke devota atum alam si chipu kalima kalang. Di. Seta latum devota ke kali anta monit jongjong. Muthe Bhagwan pu bodi. Manu Matrei Bhagwan pu bodi. Lasi hala Songkordev ta pulo Bhagwan ke lake monit chot ke pu ke pu-ilo. Monit atum si Bhagwan lo ke pulo jo. Manu Matrei Isor pulo pu kali. Manu Matrei Bhagwan pusi pu. Isor abang lake akaprek ha, sining lake. Hemphu Arnam aphansi Isor pu pudamlo, la ya. Amat lasi non itum kachinidam nangkok lahelo. Chethan damlote dingpik ti lahai alam he. Non ladak talk show along minute 45 si petangdet nangpo akam kali ha. Minute 10 si petangdet nangpo alam kali. Seta chethan aling seta lasi itum emethang adhormo chepethek theklote mesenlo. Seta emethang adhormo chepethek ata, emethang adhormo abang ke kaita itum di kangthir nei, keme nei, kasapha, keplan nei, lapen itum ke pirthe sining pensi kevang pusi chipu. Arnam pusi chitin ko. Lasi Karbi Bamun atum det le Arnam pusi chipu kali. Karbi atum ta dei Arnam atum ho pusi chipu titi. Itum ta Arnam si chitin ya, itum ta. Lapen ha Jihudi atum ta children of God pusi chipu. Lapen ha ladak Psalm number 82 along pulo lake. Psalm number 82 along ta pulo. Lapen Saint John chapter 10 verse 32 along ta pulo. I say ye are gods. Ne nangpulo nangtum Arnam saiselo. Jisu Khristo amatsi pu. Lapen la Jisu Khristo amahang thekthek ko abang la Psalm 82 along la pu. I say ye are gods. Seta nangtum monit ason thakthak nangtum thi nangji pada pu. Mane monit chot, monit Arnam nangtum ke pu. Lasi Arnam binong abang kali. Kali. Pusi haladak ke pulo. Lasi seta itum khei atum adhormo abang ke emethang si Arnam chitin kok titi. Jok ta lo lake itum Karbi det kalilo lake. Lasi ladak ke itum chepekeng nangkok. Karbi det kosi Arnam po. Di, Karbi atum le. Lasi ladak la protest against religious conversion among tribals, pu lahai jadi. Itum aphan pulo tribal atum Christian man varet pusi itum aphan jasemet nangpu lahai. Seta hala kitab along ketok ke neli kitab along pini ako vanthuthedet lelo. Ma o ladak do bo hadi ho. Ladak akitab do. Nanglitum angdengpi, angdeng kali, phar 35 pen phar 36, 7 along langnote theklongpo lake. Doctor Phukan Chandra Phangcho ketok kitab. Anut akaprek ta dolang vanvedet. Ladak pulo, Karbi atum kopi apotsi aphai non kijum bare. Aphrang ke latum ongneilo pu. Hala Charles Lyell akitab along ketok ke. Karbi atum, tribe atum angbong ake-ongpik atum lo lata pu. Karbi atum. Amon nang ke ake-ong enei kacheplang, kopi apot lo. Kacheplangdet athe ke Hindu missionary atum la Shankardev, Madhavdev atum heihui. Itum Karbi atum aphan Hindu pinchong bare. Ya, alam abang ke. Anke Hindu pinchong lote, Hindu atum ke itum aphan Okhur pusi nangpu bo. Okhur lasi non ta Norkahur pu kedo lake la Karbi arong. Guwahati. Kopi adim pu meyong ke halapu ihi anatthu Norkahur do di. Lasi ilitum aphan Hindu itum aphan nangpinchong bare. Anke Hindu ke khei adhormo pina ke jo. Amatsi Hindu dunlote akur amen anta chelarlap nangkok. Non itum Karbi adhormo ta khei adhormo lo. Lasi khei adhormo apotsi Karbi komatne, a Nepali komatne, a Bongali komatne, Assamese aphan jongsi itum Karbi akur ponlo pulo tangte, latum aphanta akur amen anta lar-etji ke. Lar-etji ke. Alam anta paningje longledetji ke, Karbi alam si ningje nangji puji ke di itum. Lake klempo lo ke non anta klembom la. La athema Karbi adhormo ke lake khei adhormo pinak ke. Lahelo jo alam abang ke. Anke sita khei adhormo pen tong Arnam aphan chini thek pemeji ma, kalite kopine dolang ma. Khei adhormo sita itum improvement mane peme thu muchot. Ahok Arnam aphan kiri atovar lo, ri thu bom bete la ahok Arnam abang longledetji. Longledet. La apotsi itum hala Karbi adhormo do nangpo. Sita itum kachelar pon ke do nang, dokok nangpo. Bamun atum ta ason thaksi chelar ponlo. La Jihudi atum ta asonsi chelar ponlo. Akhei kaprek atum si asonsi chelar ponlo. Neli kachini ateng ke la. Lasi non itum aphan Christian pinchong ke repo kapinchong chedetji aphan la Article 342 abang lardet ra 341 along pachinglit det nangji pu le, pachihuman det nangji pu le. Labang ke dangerous lo jo labang ke. Kipudam ke Karbi atum aphan Christian pacheplang longledet nangji, plangdet lote latum aphan Scheduled Tribe pupedet nangji pusi pudam he. Amat abang halo dak abang kiputhu abang ke Scheduled Caste cheplangdun-et nangji puthu rong. Scheduled Caste le cheplangdun-et lote Karbi akhei mata avedet detpo. Avedet detpo. Ake Scheduled Caste atum ke Dum atum lo mati. Namasudra Dum atum lo. Halatum ke amethang akhei, amethang adet pura chirire latum ke. Athema akhei masi avedet lo ke. Avedet lo ke. A class si dochot lo ke. Aka kangtui kangdei si halatum angbong dochot lo ke. Lapu jo alam abang ke. Paper along original lagi. La paper along la Assam Tribune, Therepo chiklo 27 alongsi ketok. Dak Assam Tribune along. Athema 26 arni ke ha Guwahati, Khanapara along bhari a-rally dolo mati. Lapen hadak kedun atum amen ta do, lam kaningjedun atum ta Bobita Brahma pu ta do, Pratap Terang pu ta do, Tarun Chandra Rabha pu ta do, Kameswar Pator pu ta do. Lapen Bogiram Boro pu labang a-president lo labang ke. Alanglitum heihui helo dak ke kipudun. Amat hala kephere meme abang lalo jo. Article 342 ke 341 ason pinchongdet nangji pu. Equalize lahelo. Tar mane Scheduled Tribe pavedet ra Scheduled Caste pedochot nangji pu la. Mane akhei pivirdet ra, Karbi atum aphan anta akhei papavedet ra a-class le pedochot nangji pu le ya ke puthu ke. Ke ladak abang ke neli kachini ateng pulo tangte. Laso non dobom itum Karbi kadokave aphan ke non Scheduled Tribe lo hedi. Anim le kaprek kaprek seta, hala a-status jakong kelongdun abang ke ilitum aphan nangkerai abang ke Scheduled Tribe laso ajakong 342. 342 pensi itum aphan nangrai. Nangrai. Anke non la 342 jongsi 341 article along pachingvardundet pulo tangte ilitum la Scheduled Tribe a-status ke avedetpo. Lapen constitution pen nangkerai seta, nangkeraiji abang ke akenangsot avedetpo. Avedetpo, Sixth Schedule avedetpo. Automatic si avedetpo. Sixth Schedule doji seta endun longledetpo itum abang ke. Athe lake tribe aphan ke. Tribe aphan lake. Ke hala pu itum jongsi 341, 341 jongsi ilitum pa-equalize dundetji, pachingvardundetji pulo tangte Scheduled Caste cheplangdetpo. Cheplangdetpo. Anke constitution pen nangkeraiji si akam si avedetpo. Thuvokpo. Thuvokpo. Lasi government atum lo la non jasemet RSS keche, RSS atum nangkethan ison, keklem ison, jo, alam abang ke. Kalang. Lasi non itum Sixth Schedule avedetpo he. Doji Sixth Schedule le muthe itum endun longledetpo. Itum endun longledet lote hala autonomous state ta Sixth Schedule pensi selamji bodi. Kalang. Ai autonomous state ta chohang longlelo. Chohang longlelo. Itum me lapu ya. Jutkokpo daksi. Lasi hala RSS Bongo Sena atum karlem dam abang ke ason kaprek. Kaprek. Amen la Christian atum aphan pephobat nang pu enesi kipuchot ana. Kapephobat nangji ke tribal atum an pu abang hala abang ke. Nangkarlem ke hala atum abang ke. Kaprek lapu ya. Dak abang ke la Christian pen anim pen akaprek atum aphan abang ke aning pithipo. Hala aning kipathi alongsi hala keche RSS atum abang ke, hala itum aphan jakong nangpi, laso ajakong abang ke rotpet. Kalang le. Lason abidi lang musi nangkle. Lasi Halatum abang ke akaprek ajahak atum pubom titi ba kadokave pudun. Politics along ke religion alam, dhormo alam ningje nangne pu pulo hedi. Ta laso alam ke nelitum, ilitum kadokave ta manghu nangnelo. Bang BJP atum ke dhormo alam kaningje lok pensi politics ta keklem thulo halatum abang ke. Chepahai thulo. Ako election ta chepahai thulo. Dhormo alam kaningje lok pen ason kaprek ningje thu theda kangja halatum abang ke. Yo. Lasonsi avelo. Lasi bang hala latum pani, jongsi itum halatum paningje chot nang, itum le ningje nangne pulote, lake halatum aphansi avarsai pichot cheplangdet pule. Kalang. Itum aphan nangpamanghuji aphan, avarsai, hala BJP, RSS atum pi aphan pichot cheplangdetpo. Kalang. Itum ta avarsai en nangji. Ahok alam jongsi kaningjeji pulote, halatum kaningje ason ta itum ta kamatha ason do ke ante kachini ason do ke. Lapu itum ta ningje nangji. Ningje nangji. Lasi non ke politics along ta dhormo alam ta ningje nangkokpo. Lapu ya. Lake itum ninghang kali, itum le kecheng kali anta. Kecheng ke BJP atum lake. BJP atum lake. RSS Bongo Sena atum te kecheng lake. Sir akiro pilo, lasi ilitum kangchap nangji abang ke lason helo itum 341, non nanglitum varsai do lake constitution purdamlo te ingchaplo te theklong-etpo 341, article 341, Bharat chari aron alo, lapen 342, Bharat chari aron alo, hala angdengpi ilitum langdamlo te ladak pen itum longpo. Kopusi keche atum, jasemet la ilitum labangso schedule tribe ko, labangso ajakong itum kelongdun lok pen apot, nangkelang un-e amen pen hala Christian pen akaprek atum aphan abang ke aning pithisi, lasonsi bidi kanglim pen government atum kam klembom. Amat ilitum asongja atum pu nangkokpo man kedo, kethe keding atum jongsi matha pememe pulo tangte, ilitum lake Christian pu kalisi kijut ke lake schedule tribe avarsai ba labangso ajakong do varthe do pulote jut raprap pu lake. Kalang lo. Lasi jut raprap akarbar abang kalira. Ilitum reset pen dolo pulo tangte ilitum ajakong abang itum cheharjak thu nangkok. Matha pame tha lasi kethe keding atum. Jasemet neli nang yon problem. La non election vanglo mati, MP election hedi. Aphrang ilitum langdam nang. Ilitum Ru Semson Sing Ingti di. Alangli ajat pulo ta laso district itum aphan ko-an ne halaso keduk kesung pen ahoi aduk itekang peme. Si pini ilitum rengdok rengni pen dolonglo. Election halaso ahut pehai detpo asonte hedi ho. State ta itum si longlokpo. Ba kelong tanglo state ta. Chevar pin aphan cholo. Non halaso ahut asonthot si non nang-eklem-ikpo mati. Kalang. BJP RSS atum ke. Mane la Karbi atum angbong laso dhorom alam pen, di? Laso nima alam pen pachikurmara, anparke latum pachebhara, itum chepahai longji aphan, chepahai longji aphan pusi bang. Karlen lagi. Kalang lapen hala APHLC ta kapiphukji aphansi, ajahak atum aphan ke latum ke APHLC a-leader atum aphan ta, latum ke Hindu a-leader pu mati di kepu. Latum ke Hindu a-leader, latum aphan pasiksak nangne pu pu hedi. Anke jongsi hala Hindu a-leader lote, alangli ke schedule caste cheplangdet pon ta. Kalang lo. Schedule tribe kali anke. Hindu a-leader lote, lapu yo. Hindu along ke schedule tribe avedet ke, schedule caste do ke ante. Dum lo alangli, lapu yo. Anke dum ke Karbi a-leader ke nangmandun un-edetji. Neli kachini ateng ke kali ma kalang. Ko lake constitution along lang le theklong ta. Constitution along ta theklonglo lapen ladak Gita along ta pulo ti ho. La Gita along neli ke kaita porhe bom titilo la angdengpi phli, angdengso 13 alongsi pulo lake. Monit ke dak ke Krishna si pulo mati. Monit ke akhei ave, akhei alam pudamde. Monit ke, monit angbong a-class si dochot pusi alangli kepu. Lale pulo, la ne si labangso a-class pinchonglo. Seta nangtum chini nangji, ne le kapinchong kali. Mati dak ningje ho. Parin pulang ko. Oi, kalang la. Non ta porhedet tame ho, ne menmen long thek ne, long thekthe ne ho. Mo pen chesik sedet apot jo. Lahei alam nangleji pu neli mathathedet. Amatsi porhedet lake. The fourth, dolo jo. The fourfold caste was created by me. Mane la me puke la Krishna. Krishna si chitulo. By the differentiation of guna and karma. Pu jo. Akam pen, lapen agun pen. Pu dei. Agun pu abang ta lata ako, akeme ake, akaheno pu ta dolang, lapen ke aki-ik akelo pu a-color pu ta dolang. Dolang. Athema la, kopu ma jong ho, Chatur Varna pu di. Varna pu ke abinong ke color pu ke. Chatur Varna pu ke di. Chatur pu ke phli pulo, Chatur Varna pu ke color phli pu jo. A-color arong phli pu. Lasi arong phli pulote aphrang arong abang akelok lo, la bamun atum abang ke. Lapen ke hala ron chedan varet ingtan bethi damnang atum, Khotriya atum abang ke lokle muchot lo, na pu jo. Lapen hala Boisyo atum abang ke lake ako lok thuthe muchot lo. Lapen ke Sudro atum abang ke lake ikui lo, pu jo. Lasi guno pu pudak lo pu. Hala agun chot, agun mane hala a-color. Chatur Varna pu ke di. Color phli pusi pudak lo pu jo. Lasi dak ta pulo, though I am the author thereof. Nesi kapinchong lo la. Know me to be the non-doer and changeless, pu jo. Nephan nangchini nangji, ne ke thangta klemkledet abang, pu jo. Ta mane ne le la a-color ta kapinchong kali, pu jo, ako ke pu jo. Nesi pinchong lo, seta know me, mane nephan nangchini nangji, ne le kapinchong kali, la pu jo. Lahelo kepu abang. Kosonlo ne kepudam hedi ili mathadun, menmen amat ke ili criticize no he, seta alam abang ke la nat kepudam lasi, la gun phli kedo ke, lake Hindu le cheplang dunlote la gun phli angbong si dopo. Lasi APHLC angbong ta, komatne jongsi Hindu leader pulote hala alam ke dum lo, lo pu jo. Athema Karbi ke, jongsi seta bamun kalidetji ke. Kalidetji. Khotriyo ta kalidetji ke. Bamun pulote lake anokan ta ingchimpiji. Achethok ta dinglenji. Lapen ke abang abang chihekji. Akeng abang ding-oji. Lapu mati. Bamun pulo tangte. Lapu anokan abang kurvon hoihoiji. Jo. Amek abang lake ake-et hoihoiji. Jo, lapu mati di. Athema lake monit akhei ke mati. Karbi atum amek ake-et ke penang penung ave. Ave. Amek akelok ba ake-et ke. Lapen ke itum abang ke nokan kangchim pu kaya lake ong epik hangjang. Neliphan ne nokan ingchim pu jatan ne ta ingchimche apinong ke. Buiklui hak ta ke ho neli ta chichini. Bang si kangchim pu ne misa masi lake. Lasi lake ingchim no dak lo ne Mongolian khei pina ke. Lapu jo alam abang ke. La khei alam cheplang det ke lasi lahelo. Jongsi itum angbong ke, BJP ke koi APHLC angbong ke lake Hindu leader pule cheplang dun thulote lake phobat ko lake. Phobat. Lake dum si cheplang nangkokpo lapu jo. Lasi itum kachini nangji abang ke lahenlo. Kaphere meme, mate ladak ilitum ludun porna pu alam. Non la Christian aphan kelang selet pu ajoine pensi hala anti conversion pulo, akaprek Hindu pen akaprek adhormo dun longle pulo. Abinong ateng ke hala Jharkhand a Chief Minister ta ningje-et lo laso alam abang ke. Hala dak kedo akhei atum ke, khei aso atum ke Hindu kali. Amethang anim dolo, amethang anem dolo, hadak kachorti kachophe jo halatum ta. Traditional religion do halatum ta, amethang pen. Lason athaksi, non Karbi atum ta chini nangji. Hala bang nangchobai, nangchomosoi ateng, pulo ne klemdundet pulo tangte ladak kopisi ilitum akan ahok ma hala bang chini nangji. Lasi jongsi ilitum Hindu dunjui pulo tangte mo pen pulo ke caste system ina. Anke caste system along jongsi ilitum convert dundet pulo tangte la phli alongsi dodunpo dei. Brahmin, Kshatriya, Vaishya, Shudra. Phli alongsi dodunpo. Anke phli along itum schedule caste pu chetokdundetlo pulo tangte pejo pejo pen ke ilitum a Sixth Schedule pen nangkeraiji masi ale avedetpo ba akam avedetpo, nangnedetpo. Lahenlo kaphere meme nangji abang ke. Bang ajir keding aphansi lake karlen lo. Karlen lo. Kalang lo. Oh. Lahenlo itum kereset pen kedo nangji abang ke. Lasi akero pilo sir, lasi non Karbi Anglong kethe keding atum ta ingchap pame nangji. Constitution lapen non haladak kachobai alam kalilo, Assam Tribune alongsi pilo paper along pi ateng ke 341 atengsi, Schedule Caste atengsi Schedule Tribe atum ta pinchongdet nangpo ko. Anke la pinchongdet itum ke avarsai atum si non ke keklem nangji ke la Autonomous Council pen resolution en nangji. Je Karbi atum aphan ba inglong aso atum aphan ke 341 along ke bilongle ko hedi. 342 si dovek nangji, athema itum ke Schedule Tribe bomji pusi pu nangji. Schedule Caste ke mane ingtungte pusi itum council si resolution en ra government aphan do nangji. Lapen MLA atum an assembly along resolution pon nangji. Je 341 along netum aphan nangkebi ke netum kroikre, netum 342 alongsi dobomji, lapen 342 ke lar longle, lar nangne pusi puthip nangji. MP abang ta resolution ha parliament along pon nangji, 341 along ke netum 342 atum aphan hadak nangbi nangne, netum Schedule Tribe si dobomji, lapen ke netum monit akhei si manbomji, netum up class ke netum manme pusi pu, man ingtungte lapen netum aphan nangpemanri pusi pu nangji. Athema pirthe ke a class ke nangne pusi pu-ilo ke jadi. Classless society nangji pusi keputangbomlo mati. Chehoman kadokave te chingbar chet nangji putangdetlo ke ante. Kalang, kalang. Lasi kangtui kangdei pu ke avedet nangji lapu jo. Akero pilo sir, itum klardak pen nangthan pon apot, lapen ilitum Karbi akhei atum ansose ahok alam, karsik karsik alam ilitum kiphur pen rat aphan kepachinithubom kethekji le ilitum nangliphan tame choningrilo, ansose bor-i ponthu tha pusi neli ahin pen tame nangphan choningrilo. Lasi non dam thupi nang, ya kehai Rajen Timung aphansi arju ponpo, alangli kedamtang MAC along tame alangli ex candidate lo. Lasi alangliphan ne karju ponji ke lahenlo. BJP atum hem election nangle, chiklo jon throk bak, chiklo jon kep bak dolo pulo tangte Delhi kedam panglum te ti dhana ke lo. Lake Karbi Anglong arat, NC Hills arat atum anta theklonglo. Lasi haladak kedamtang arni tame alangtum Jantar Mantar alongsi dak kedamlo. Lapen inut ta Dimasa asong ke pu-ak lo. Nangtum aphong aphong lo ladak. Konat hemprek lo nangtum kehang lo pusi MP Horen Sing Bey mane kepulo ladak ta. Lake itum video along masi theklong dak. Theklong dak. Lasi non neli ke nangliphan nangkarju kangtung ke lahenlo. BJP atum ke hemprek kevan thekthe binong lo. Apot Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan thandak not. Lalote Karbi, mate Karbi Anglong arat lapen NC Hills atum ta ko BJP keja atum a political party atum ke hemprek van thekthelo pusi cheparaipo, akaprek a-party aphan alangtum APHLC aphan tame aning hangpo ba chesikpo kevangji aphan. Lasi labangso alamthe pen nangli kopilo rat aphan kethan nangtunji. BJP atum ke thekthelo neli chini ateng pulo tangte. Aphong aphong lo avarsai pi sitame non an tame very opposite di. Session ahut kehang nai, parliament session ahut kehang nai ahut abangke attend dundedet, dundedet. Ha ke hemprek apharman kehang nai abangke MoS apot 2011 apot mentulo ka pa-implement po pa. Lapen hala hangdunjit radio. Lapen memorandum pidamjit hawaldar aphan. Nai. Ako hangdun thulelo train pasang thunangji. Mane akenangji abangke kalipinlo, hala akenangne ale kave kave ahormu si kehangdun pulo tangte lake Karbi Anglong arat ke non thekrang si komane abangke nangkangdekdun lo tahai po mene BJP atum aphan. Athe non abangke social media active ho asai se. Ante thekthelo pulo tangte ari chilung kohong pulo si. A train ta sang pipe po. Sang silang. Sang silang. Lasi non aphrangsi neli Timung Sangho aphansi neli apot pilo. Thekthe pulote thekthe pu aphan na, Karbi Anglong arat aphan. La amek palu ya kam abang avelo. Akero report pilo. Asapo aphi chirui chetpo athema la National Party pu atum an ke adi hemprek ke lake aning dokdelo. Langdamlo na kedamtang BJP pen aphrang ke Congress lo dak. District along ta nai tu Karbi Anglong along ta Congress lo. State along ta Congress lo. Central along ta Congress lo. Halaso ahut ta la ningkan isi pen ephong la election aphrang aphrang lo pute hadak chingrum dam mati Delhi hadi Jantar Mantar along he. Hadak chingrum paham jo. Ako vangthupo. Eta lason loksi parjui. Pen ako laso pen aphi rat atum abang ke Karbi Anglong arat akar-i ke lahelo Hemprek apharman si avi aphi kedamtang an abrulo pen kachesong ta vangbomlo. Si chini peme Karbi Anglong arat atum aphan pamanghuji pute la Hemprek pen anchalo. Pu pen apotsi anke BJP atum abang halaso ahut BJP chari longle pinlang Assam along ke. Amat dak Karbi Anglong a BJP a leader atum, aban a BJP atum abang ha Delhi damlo. Hadak Karbi Anglong along ajoksi nanghumriji pulote Hemprek alam Article 244A le chechak tekang thibot ko. Dei. Amat ke Rajnath Singh ta vanglo, L.K. Advani ta vanglo, dei, Amit Shah mata vanglo. Sob pachobai tekang laplo. Anke non ke Modi ta nangsongsetlo. Modi aphan memorandum kipidun longji kali. Aphi alam lo. Ape dak hidi ajo memorandum kipi pu ta chelongle. Horen Sing Bey ke kaike masi parliament along session along ke non asonsi hini ra phrong ingbo hote dei. Hadak nangpo mati lam ke jai dun nangji. Si kethekthe apotlo he. Ako president office masi dam chok nangji. Oh. Hadak si pidamdet nangji. Ilitum thek along lo ke dei. Hala havildar aphan memorandum kipi pu ke therak kami alam mati. Alangli office lo lake. Parliament alangli hem lo. Dei. Banghini bak si pon na he, kupuang sesi Karbi Anglong lapen NC Hills arat mana patherak hai ma. Dei, kali ma. Herak meme khang yang lagi. Lake langdam lo tangte phurkimo ingchap eta lason ke avelo first time lo. Lapen laso phurkimo ke BJP atum si lake bidikan kok lo. Laso record. Lapen non alangli chiklo jongsi kevelo MP keman longji. Dei, election nanglelo ke mati. Ningkan pho kechok le lo lapu lapen. La ningkan pho angbong Nagaland MP along ka-visit dam pu ta itum theklongle. Meghalaya MP along ka-visit dam pu ta theklongle. Meghalaya lapen Tripura MP atum pen kachingki pu ta theklongle. Kom se kom halatum pen friendship do tha hedi. Chingki chethan tha, ne lason a-bill ponji, ne kepon ahut nangtum an ajo, nangcherap pon tha, nangchedon pon tha pu hai ke convince me mati. Kali ma, MP a-duty ke hala lo keklem nangji alangli. Lasi dak neli arju sudah po, rat atum nangchinidun nangkok apotsi Karbi Anglong lapen NC Hills arat atum ta nangchinidun nangkok apotsi. Laso ateng, monit aphan ke kipu ke dei. A man is known by his act, his activities, pu do salam thipet. Lasi kedamtang alangli a-performance, MP akehai Horen Sing Bey a-performance langdamlo pulo tangte chetonte pin. Hemprek kehang dunai aphan radio vanronglo. Ahut si lasi radio bi pu ta amen chelonglo gas long ke. Lason athaksi memorandum submit damji pulo lata. Havildar aphan si pidam tonglo. Lapen Hemprek kehang dunai apharman si MoS 2011 pu methut lo ka-implement pu. Hala le kam ka-implement te lake panchayat ajakong si dak nangkedokok pu itum ke kithulut po. Itum a-council ke. Election ajakong, election kepado ajakong anta bang state atum si cherai lapo. Halason si klemlo. Halasi, halaso amonit a-group atum a-activities keklem kedam langdamlo pulo tangte Hemprek kevanji kalilo. Neli ahin pen kipu kangtung abangke nangli chirung kokra un-elo ho. Surrender lo pu abangsi, kemelo pu abangsi. Neli kachini kangtung. Ahok lo lake. Alanglitum lake ki tiap latum ke lo ne lo. Ate hang sa ke ke mati. Dak resolution dolo ma ke council along pen. State along kado ready. MLA atum anhur pachun pen son bill pon nangkok dolo ma. Ave mati klemkle latum. Oh, jongsi bill ponpe pulote, itum ke chiri resign ni pu hai lo ma latum. Pu hai he. Lasi lake rat aphan kachongthui binong. Delhi dam bo hedi hadak photo si uthai po. Di, kadokave ekdom kam thelo. Hadak. Mane Sunny Deol pen photo si po. Oh. Aphang chot palo palo. Oi. Hala MP abang hala Sunny Deol pen actor pen he. Mane photo si uthai po la ponchol. Empress. Mane Sunny Deol ke MP actor ta kali thulang. Lapen mohor sini po Karbi atum la-an si Hemprek lo po buchitin ko. Lasi kedun atum aphan ta kosonlo. Hemprek kevan kachingki dam ke alam ke pupo mesen, kopi amesen lo dia ke kali pino lasi neli kipudun la Hemprek achet si nangthap lo bang tong ke pu neli ke karjudun la. Ajahak tum neli chetong lo, koson lo te pu. Nelitum ke, nelitum chole mate free long ko pusi nelitum itum pusi. Ada kita matum mana langsung si kechethan. La, alanglitum, BJP atum, Horen Sing Bey inutvet ke kalilo he. BJP kedo-an ke jakong kelong pemelo. Kalang. Di. Ilitum MP election ke lakh thom ta sose bodi vote kelong. Lapen ilitum APHLC atum ke suri phlikep malom mana di kelong. Anke kedo-an amonit atum ke BJP alongsi chingrumpetlo. Chingrumpetlo. Non ilitum chingrum nangji pupu, seta laso alam thu ke neli han ningkan pho aphrang nangningjelo, isi a-talk show along ta, hala, kopo lama, Thekar along ma jo. Hadak nangningjelo, pen ningje atum do-olo tema neli det kalilo. Lake BJP alongsi chingrum-etlo. Lasi chingrum-et aphi ta ako chu hala Arboretum along isi a-talks dovelo hala in Karbi Anglong Today atum bodi kapinchong. Halaso ahut ta ako ningjethu. Kadokave ta BJP along chingrumdun ana, pule di. Anke itum autonomous state longpo, pule di. But itum democracy, democratic law ateng, aron ateng ke, itum election along vote pidun-olo, lahelo kachingrumlo. Atum la vote kimpi helo alanglitum ajakong lo. Akaprek ajakong nangnelo. Pidunthu-et ako dunthu toi na la aphi aphi pu ke lake democracy akam, election ta akam avethudet pu kemati lapu ke. Lasi alam abang ke halaso ta pu-o ASDC a-leader atum ta ningje anta, manghu meme tema, BJP along dun ra, rapdun ana pu, kikoi Tuliram Ronghang aphan le rapdun ana pu. Kerap kali rap-etlo ti election along vote pidun-et tangdetlo mati. Rap-etlo ilitum. Public atum ma. Oh, public atum rap-etlo lake. Vote kepidun atum an ke rap-etlo. Laso alam abangsi chini nangji. Seta non ke theklonglo, rapthu-et. Haladak chingrumdunthu-et aphi ta autonomous state kevan-edet. Kevanji kali, non itum council a-power ta DC si solai thuronglo. Lapen ke election ta panchayat aron pensi election pedo thuronglo. Amethang ke a-law ta selam thekthedet khangjanglo. High Court order pithu-et aphi ta law ta selam thekthedet khangjanglo. Tangte la kachingrum nangji ahoklo, seta hala kachingrum atum akeme amonit saise nangji, lapu jo alam ke. A-ot adur akeme saise nangji. Chingluthong atum nangne. Inghan chingluthong atum nangne. Ai inghan chingluthong atum lote lake autonomous state kevan un-elo. Election haiji mene. De, election abang haiji mene. Seta autonomous state kevan un-elo. Un-elo. Lapen itum Karbi arat aphan ke rai un-elo. Rai un-elo. Election ni non hailo le. Nai, 70 years, ningkan throkkep, non ningkan throksikep ta election kehai bomlo. Kehai atum seta Karbi Anglong rai un-edet. Rai un-edet. Athema halatum kehai kopi atumlo. Inghan chingluthong atum. Chingluthong thedet nangji. Lapu itum ke, pen APHLC ke nelitum kepu ke, lake itum ke inghan chingluthong nangne. Ahok alamsi ningje nangji. Ahok akamsi klem nangji. Lapen election ta ahok alam kethan pensi hai un nangji. La-ansi itum autonomous state ta van unji. Lapen itum Sixth Schedule ta la-ansi pangtang unji. La-ansi Karbi lapen Inglong arat atum aphan ili rai unji. Lahelo alam kethenei ke. Non ateng pulo tangte rat atum ke jakong pi-etlo mati. Pi-etlo. Pi-et pen keklem thekthek pulo tangte bang sar lamthe kepalamthe dam do, nokbe an pinak ko he. An pinak lo la, ilitum a-MP, MLA, a-EM, CEM teman ke. Oh, kalang. Lake an chochot, lake development atangka corruption klemchot. Akrom chepethechot la. La-an lo. Oh, kalang. Puke. Puke, dorma kelong vangve si, osomar admission long vangve, hangjo hanghai. Hapu ke helicopter manang kesut po, ai, hai ketherak kami. Ketherak kami, arnisi het nelitum, tumi di het lang bo, nelitum ha, kopu meyong de Lekthe asangho, Madhuram Lekthe akehai atum arong nelitum damlo. Ingjinso meme alanglitum. Ahem paleng ta ave, me kejangji aphan. Osomar kadokave ta longle athaksi ke-i. Lapen ke arlo bakos sang athoi bosta, laheihui ke theklongle pinlo, kopusi alanglitum kecho. Lapen ahem arpong an rak laplo. Arong amen than desan. Arong amen ke Tikok Langso pu. Tikok Langso. Hadak rong throk do. Bongrung arong si nelitum meeting kedo dam he. Seta neli hala bisar alam, Madhuram Lekthe aphan neli puthot ingtungte he, athema alangli non hetsi EM kemandun lang. Neli ning thelo alangli keklem unpo. Tovar ke avedetlo non ta. Tovar ave. Alangli klempo si ning thelo he. Ili ke ning oi-elang alangli non si kelutdun lang apot jo. Lasi alangli keklempo si ning the. Hadak rong throk do. Lapen alanglitum vote kipiji aphan kilometer 5 an vang nangji halatum. Ante vote kipiji aphan aron ateng ke kilometer 2 an nangji pu kedam nangji. Akeng men kedam nangji. Ante halatum aphan polling center pi apot pipedet. Pi nangji ke ante. Vote kipi helo, itum det kachari aron binong, ajakong binong lo ke ante. Ajakong kethenei lo sa. Kethenei lo lang. Lahelo jo, ketheklong nelitum kethekdamlong ke. Dukpik khangjang. Oke, leaders atum abang ke CM, EM, MP, MLA atum abang ke helicopter na. Oh, helicopter, hapu abang ke. Bhari. Oi, anke pelangdun prong, pelangdun prong. Lason jo cheplang. Rak ta meme. Lasi bang pulo mati di, kacheplang nang therak, therak ri. Kelang atum si therak ta he. Oi, lalo. Athema therak nangkok ki, kumuna ke rat atum ke kesung lok ko-an ni. Arjulong le, tovar ave, lang ave, hem rit ave, ni, therak ave lo si. Aphero pilo, lasi non kejutsi question lo. Lasi non labangso question abang ke, ilitum non lom YouTube along le theklong ta, lang sitame itum checharji, jasemet abarim a governor, Jammu and Kashmir lapen Goa along former governor lo alangli ke, akehai Satya Pal Malik. Alangliphan interview enlo, la interview a journalist abang ta, ke-en abang ta lata, eminent pule pudam den nang, la NSCN IM atum aphan ta talk ahut, lapen tangdet aphi interview ke-en dam dam abang lo. Alangli men akehai Karan Thapar. Lasi alangli interview enbom ahut, former governor of Jammu and Kashmir and Goa. Alangphan arjubom ahut ke alangli kethak abang ke lahenlo, Narendra Modi itum India Prime Minister ke corruption aphan langselet di. Nafrat nahi hai, pu di. Corruption aphan ke langselet di. Pulo tangte arlo abang ke corruption olo alam abang ke. Corruption olo alam. Oh. Hala corruption olo. Lason thakthak si kaprek kaprek along tame amen klangdunlo, komat mane Ambani hai atum amen klangdunlo hadak. Kopine insurance, haladak Kashmir along tame kangpudamji pu la company atum amat, laso Satya Pal Malik abang ke, ladak Kashmir a governor abang ke, ne klem un-e, klem thekthe pu amat labang ke, klem thekthe laso amonit ke. Lasi non abang si, labangso alamthe abang ke, non oktai si angbong si keklang. Lasi me-o alam lo, alangliphan choro lo, lason kipu paklang dak pen rat aphan kethan pon pon. Lapen nangphan nangkether nangkehap do ma pu alangphan karju ta do. Hala, Karan Thapar masi karjulo, masi karju along alangli lam kethak mepik. Pilo nephan nangripo, nephan ne public do. Pen jail mo nephan nangthap, nangpathap nang sebang pukok. Governor, inut governor le Prime Minister against ningje haidet ke lake first time lo rokom India la. Lapen isi do thulang. La non kedobom apa President of India. Hala ta Modi aripak, BJP aripak ala mane la aripak alongsi do. Alangli pulo President helo kethenei lo India along ke. President aphan tame la non Modi atum si keparting si alangli pen thandak lake. Ajat aklem un-e, kopisi latum direction kipima, independent kali, halatum alam si karjunang panta peklangdaklo. Lasi lason kehai, lamthe kipihai apot neli ahin pen tame alangliphan akero pi party lo. Lapen non jasemet dak a-context langsung Karbi Anglong along jasemet four lane alam kephan si neli jongpon kangtung, keduk kelak teme jangre tekok tiki atum alongle non ladak Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum, nanglitum ning chirui thap abang si neli kipu atum. Ning chelar thap. Nanglitum tangka thakle mekjak seta nang monit pu akhei an ke arnisi ke ilitum thi lagi. Mo kithi ho lahai tangka itum chepon le. Kalima kalang di. Arnisi ke man is mortal pu ilitum areng kelok alam pen ta itum chethan bom. Arnisi ke labangso pirthe pen itum che-o nai. Tangte ilitum ahirjuno si chohang pon rong pu ma lahai public atum pen, arat atum pen. Non alongle patta dovekvek tame apatta pine claim pidet pu latum abang pipedet, apoisa chopidet. Alongle ahemphu aphan abang ke crore 2 ba kelong nangji adim lakh ke pichot. Akaprek atum abang ke mondol atum chodet. Lason ilitum a-order lo abang itum claim kedet nangji pu abang si nelitum ke kachiningri. Pini ya ta laso. Laso alam lo mati. Nangklang. Hala, Sixth Schedule ke, Sixth Schedule ke kaselam lapen AKP ke, longle apatta tribal atum kelong joike nangji, chepahemphu long nangji pu aphan bodi. Amat nangke longle apatta tribal atum kelong sungthu muchot de. Ba EM angdeng si, EM angdeng ba table along si ningkan isi, ningkan hini ta ada a-file dokok titi pu, EM abang sohi pipedet titi. Ningkan hini asose ningkan bepho na file along si do ta. Mane Sixth Schedule ta longthu nak la. Laba ke, laba manghu thu meme lo la anta. Anta chalakpik pusi chematha le. Emethang akhei aphan akeng chethum bom. Paduk bom, kecholongle pen pathi bom. Asong ja atum emethang re othe kopo kachematha abang ke kilunai abang lo bang. Athe leader pulo tangte amethang akhei aphan bang recho atum anta amethang a-territory alongri lapen akhei kopusi kechepejok ma pulok recho atum ta. Itum history le poridam mate. Lasi lason abang itum claim kedia nangji. Athema ilitum jonghe seta party pu ahormu ke doverve, lahenlo, non BJP asong ja ta mane li kipudam kangtung ke. Party ke doverve, arnisi ma arnisi ke nanglitum rem vegi. Mo nanglitum kerem arni amat, mo nanglitum lahai akeheno akam keklem apot an ke, file ke, monit atum non rat atum an ke amek do ya nangsi. Kali ma kalang, nang theklong long ya nanglitum keklem, kaheno illegal akam keklem anta rat atum nangchini. Setame non ako ke nanglitum jakong dokok lang apot, nanglitum bi aling ta media tahai minit. Seta mo nanglitum keremlo pulo tangte nanglitum keklem anam a-punishment abang ke longlok. Inghongkok. Inghongkok. Lasi neli ahin pen ba nelitum nangkachiningri, dun kangtung ke lahenlo, keduk det, keboi det arat atum alongle phelang nanglitum lapuson a-compensation kelong nangji do pulo tangte pitha lapen pivek do pusi neli ahin pen tame chiningri. Mo non aphi hedi, kedai do dokok, arnam pen tame ahirjuno longlok. Lahai abang itum klem kedia officers atum ta. Ako officers pu tangte lo ke. Nanglitum public servant lo ke ante. Rat aphan kalang haji aphan si nanglitum aphan nangkai-appoint lo. Tangte nanglitum rat aphan si chojor rong, rat aphan si chenek rong pulo tangte nanglitum kecharli tame charli nang ko kurang si neli kechong bang ai. Athe lo kecharli, ilitum ke gyan kelongji aphan si ilitum kecharli. Tangte nanglitum gyan kecharli nangji, kelong nangji pu along bang akeheno klem rong pulo tangte lake itum chokchedet. Ani ke hala alam non ke pute lason cheplang det do India angbong. Prime Minister ta corruption ke aning hang, aning hang, cheplang det hedi. Aning hang. Governor ateng te. Governor kepu ateng te. Governor ta pudak dedet an lo he. Seta aning kedokde ave pulo mati di. Aning hang lo he. Aning hang lo. Lasi, aning non ke BJP atum Prime Minister si corruption aning kehang. Pulote. Anke hala pu amat seta itum Karbi Anglong son son charlidun lote ili ke jutlutpo. Jutlutpo. Bang ke plangpik bang ke. Jutlut lo ini. Jutlut lo ke itum ke. Dorma lo bang ke lo. Dorma lo bang ke. Oke, helicopter pen nangsoji. Oi. Lapulo non ke lasi. Bill long vangve lake la bill ke chonghong tot on amat do khangyan. Ajahak atum ke jarso contract longpo, bill longji mene pupo, poisa chorampo, lasi akam petangdetpo. Amat hala abill abang longledet. Longledet. Hala nangkelong thu ahut an ke, hala poisa value ta ong-e bom ke mati di. Nangkelong ningkan pho aphi kelong thu ahut an ke thangta ale avedet thangjang. Amat contract kechoklemdun atum ta duk thuronglo, lasi contract kechoklem ajahak atum ke auto rickshaw solai thuronglo, alam ke dolo non. Kalang, kalang. Laso ako solai ta auto rickshaw solai rong memu la thuke. Ahok lo. Lin pen chedondun athema lake arni Chiti klem ra helo. Arni ta dokok ri mati lake. Chiti klem ra helo. Itum lasi itum eson alam ason lo itum APHLC pen ke la kheti keklem si jasemet apoi pilo. Kalang. To apor dolo pusi pideng ve, talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, pining ve part 313 along, 313 along lo, pining ve banghini nangchetongdun itum achokha ateng pen akehai Sar J I Kathar lapen akehai Sar Rajen Timung, nanglitum banghini aphan tame choro lo, ning aklong pen nanglitum kevang pen lamthe nangchipidun apot lapen chihut chiput along tame nanglitum ahokpet, nanglitum mesen pen nangthandun thek apot banghini, nanglitum banghini aphan tame akero pilo. Lapen isi neli kachiningri abang ke lahelo, nelitum a-page, True Sixth Schedule Live along nanglitum nang subscribe dun tha, nang follow dun tha, la nang ka-follow helo, nanglitum nang kachinghon dun nangtheklo, lapen nang kachito dun nangtheklo. Athema ilitum nang follow dun, nang share dunlo pulo tangte, ilitum kachiniji ason an tame itum chini pon bompo, ilitum ake reng pon bompo. Lasi pining ve abang ilitum lapu-an si kangtonlo, kadokave nangkelangdun akorte ingjir atum aphan tame comment along nangpidun akorte ingjir atum aphan neli amen pu-edetpo, kadokave aphan tame choro parpiklo, lapen penap le puthot ilitum aning vele itum chetong thunang. Lasi pining ve abang ke lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme kardom. Kardom.